Baik guys, semuanya kembali lagi bersama gue KF. Kali ini gue akan unboxing salah satu makanan favorit gue, apa ya? Nah, yang pasti sih makanannya kesukaan banget gue. Karena apa? Coklat. Oke, kita langsung aja, gak usah basa-basi lagi ya. Langsung aja kita lihat nih. Masih dibungkus. Gue langsung beli dari supermarket terdekat ya. Ini dia. Tada! Cokomania. Lo tau gak nih Cokomania? Cokomania ini kemasannya bagus banget ya. Dari luarnya aja udah kelihatan banget. Ini posisi kemasan itu dia bener-bener sangat bagus banget ya. Coba kita lihat di sini ada tekstur warnanya. Kemasannya itu ada tekstur warna berwarna orange ya, dan di dalamnya itu ada orange-nya yang lebih terang gitu. Itu menunjukkan kalau kita tuh fokusnya ke sini gitu. Gue ngerti banget nih yang namanya kemasan itu dibuat menarik mungkin. Dan yang paling penting teman-teman, yang paling penting itu bagi gue itu makanan itu yang pertama itu ada cap halalnya bro. Zaman sekarang itu kalau nggak ada label halalnya itu dipertanyakan banget. Oke, ini nggak? Nah, kita lihat juga di sini ada coklat ya. Coba, gue senang banget yang coklat. Coba lihat lo, nih coklat di sini tuh menggambarkan banget kalau ini nih coklatnya coklat asli gitu kan. Jadi coklatnya itu bener kental. Ini bikin ngiler banget kita kan, bener nggak? Bener nggak? Setuju nggak? Dan yang lebih menariknya lagi teman-teman, kalau kita putar nih ini kebalik nih, kebalik. Kebalik kan? Nah ini yang suka gue nih. Kenapa? Karena ini menunjukkan kreatif bro, kreatif ya nggak? Nah kenapa pisah sih kayak gini? Coba kita lihat nih. Kalau pertama kita baca yang ini, terus kalau kita mau ngebuka ke belakang, set. Nah ini kita nggak usah bolak-balik gitu loh. Kita langsung gini lagi. Nah tuh, walaupun di sini kebalik, tapi di sini tuh enggak. Oh enggak. Nah ini tandanya Choco Chip ini nggak mau merepotkan kita yang mau melihat kemasan-kemasannya, betul nggak? Betul nggak? Kita melihatnya tidak terbalik gitu, nggak kayak gini, nggak harus repot begini, nggak harus repot begini. Jadi langsung aja begini. Nah gue sukanya di kemasan tuh seperti ini bro, nggak ribetin pelanggannya gitu loh. Oke, Choco Chip Mania ini diproduksi sama PT Konimax ya. Dia udah punya daftar BPOM RI ya, nomornya bisa lo lihat sendiri deh ya. Nah teman-teman, kalau kalian mau beli sesuatu barang, kita lihat dulu label halalnya, halal apa enggak, terus lihat terdaftar atau tidak di BPOM ya. Experience-nya di sini bulan November 2018, masih lama dong. Nah, kita langsung saja kita buka di sebelah kiri ya, teman-teman. Ya. Nah, guys, gue sukanya di kemasan seperti ini nih, lemnya bener-bener kuat banget ya. Nah, guys, udah kebuka. Coba lo lihat di sini. Yang menarik lagi bungkusnya itu dia nggak langsung buka kan. Kebanyakan kemasan-kemasan itu kalau udah dibungkus seperti ini tuh pasti pas dibuka seperti ini tuh nggak ada kemasan plastik seperti ini lagi. Oke, kita buka isinya seperti apa. Wih, kenceng banget bro. Ini seperti inilah wujudnya. Gue ini ngerasain dari awal pas buka kemasan ini ngerasain banget harum aroma coklatnya khas banget, gila. Ini menggoda banget ya, yang tadinya kita biasa-biasa aja tapi pas udah ciumnya itu serasa kita pengen ngigit gitu loh. Tapi gue nggak tahan dulu lah, nafsu gue tahan dulu ya, nggak nafsu kayak apa aja. Ini renyah banget ya, tuh kelihatan banget renyah banget, lihat. Renyah banget kan. Lagi. Ya, nah ini, aroma itu bener-bener sangat-sangat menggoda banget, kawan-kawan. Gak usah basa-basa lagi, gue udah bener-bener mencium baunya itu, udah aromanya itu enak banget. Gue nggak sabar banget nih, ya sampai gue nggak bisa mikir, gue pengen coba ya makanan favorit gue ini. Gue pengen cepet-cepet makan nih makanan. Yang mana ya? Ini nih, yang banyak cokonya. Nih banyak cokonya daripada yang ini. Oke, kita makan ya. Lo jangan ngiler lo. Enak banget teman-teman. Kalau teman-teman penasaran, beli cepet-cepetan, beli Cokomania ini. Gue jamin lo semua bakal ngiler lihat video gue. Mungkin cukup sekian ya unboxing gue kali ini. Bagi lo yang ngiler, cepetan beli deh daripada nanti kehabisan ya. Karena tadi gue lihat tinggal dua-duanya tuh.
Oke, gue terserah sama lo. Mau subscribe, mau like, mau enggak, terserah lo deh. Gue serahin semua sama lo. Kalau lo suka, gue suka. Kalau lo nggak suka, ya gue tetap suka lah. Ya nggak? Sampai jumpa di unboxing selanjutnya. Bye!